Hello, mienh muoz-doic aac, hnamv taux mienh muoz-doic mbuo se dauh dauh longx kuh yiem nyei orqc. Ih hnoi se aengx lengc jeiv nyei hnoi oc, duqv zipv naaiv dauh fun dangc Taenv Hin nyei nzung caux jienv waac daaih fungx faaux naaiv YouTube buangh taux mbuo ziex dauh kuv mienh muoz-doic. Haiz ziex dauh mienh muoz-doic mbuo za'gengh zorqv duqv ziangh hoc gorngv duqv nzung, gorngv duqv waac, zoux hnyouv qaqv bun ninh, bun กำลังใจ ninh, haiz ninh mv haih la'kuqv mienh muoz-doic mbuo en zingh. Gengh laengz zingh ziex dauh mienh muoz-doic mbuo oc. Se lomh nzoih yietc zungv baengh orn nyei oc. Dinh hnoi mbuo daaih maaih aengx gorngv waac faang buang oc. Dorc naaiv mingh aengx gorngv i ziex joux i ganh nyei jauv ndau wuov nyei hnoi. Wuov Jiem-Fuqv baeqv mbuo yiem huaav Meiv Guoqv deic-bung, ninh mbuo hiuv duqv gorngv nyei m'jangc dorn ndortv mingh ndau wuov. Haiz fienx gorngv ndortv ndau wuov yaac maiv duqv hnangv haaix nor zoux haaix nyungc ndau wuov, ninh mbuo yaac hiuv duqv gorn-baengx. Yie se daaih aengx gorngv deix gorn-baengx hietv jienv naaiv bun mienh muoz muangx ndau wuov, yaac mv gorngv Taiv Guoqv, Laauv Guoqv, yaac mv gorngv Meiv Guoqv ndau wuov, yaac mv gorngv Baac Guoqv haaix ndau, Zong Guoqv haaix ndau, yietc zungv 12 fingx Iu-Mienh daaih zeix mbuo nyei cien-ceqv nzengc aqv oc. Haaix dauh nqemh muangx se lomh nzoih muangx. Dongh wuov maaih deix ninh mbuo gorngv maaih hnyouv korv-lienh duqv taux mbuo wuov deix wuov, maaih cien wuov deix wuov, nitv fatv wuov deix wuov, ninh mbuo se daaih oix hiuv gorngv, ov, haiz gorngv mbuo nyei m'jangc mienh ndortv naaic yaac haiz oix hiuv fienx, oix hiuv gorn-baengx. Naaic gaax yietc butv haaix nyungc baengc, yietc zoux haaix nyungc, liemh zeih yietc za'naaic haiz gorngv ndortv mingh, ninh mbuo baac haiz korv-lienh yie camv haic nor, ninh mbuo dauh yaac gorngv hnangv naaic liuz. Jiem-Fuqv baeqv nyei waac ninh se daaih gorngv mbuox yie, mingh hingv dieh hnoi, gorngv hnangv yie daaih mv gorngv waac daaih gorngv songc faaux YouTube bun mienh camv muangx, gorngv mv gorngv taux nyei naanc zingh jauv lo haaix liuz sen daaih baac aqv. Ndau wuov gorngv doix zuqc yie haiz maaih ziangh hoc ni haiz gorngv duqv taux ndau wuov joux baav nzung lo haaix, bieqc YouTube lo haaix nor se heuc yie gorngv jienv bun ninh mbuo muangx nor, yie se daaih gorngv i ziex joux hietv jienv naaiv. Ndau wuov ninh, ndau wuov ninh ndortv naaic duqv naaiv nyei 68 hnyangx aqv oc. Ndau wuov daaih bieqc 69 hnyangx, yaac gaengh nangc taux liuz daaih ndortv mi'aqv. Ninh baac zungv daaih lamh taux ninh zuqc seix hlaax loh, ninh zuqc seix hlaax naaic daaih 12 hlaax, ninh 11 hlaax, 11 norm hnoi ninh daaih ndortv mi'aqv. Ndau wuov se hnangv nor gorngv deix hietv jienv naaiv. Daaih nongx nyei lorqc, daaih maiv haaix ndau mun. Ninh haiz gorngv se ndau wuov mv gaengh japc zaangv lamh buangv, dongh japc zaangv lamh buangv deix hnyangx i hnyangx naaic ninh haiz suei aac, haiz maiv qaqv, haiz mv henv, haiz nzauh, haiz nza'heix haih daic naaic. Gorngv taux bun mbuo muangx, mbuo mv baac sen daaih hnyangx-hnyangx mbenc daaih tengx ninh nyanc se nyanc lo haaix bun ninh nyei, ndau wuov haih zoux hlo mv baac sen daaih zoux faix, mv baac daaih hnyangx-hnyangx wuonh bun ninh ndau wuov. Se daaih gorngv deix hnangv nor hietv jienv naaiv. Daaih liuz ndau wuov haaix dauh yaac zaangc bungx zien njiec bungx ceqv, gorx gorx youz youz, gox gox lunx lunx, haaix dauh zeix zien zeix ceqv liuz yiem njiec Meiv Guoqv deic-bung, mv baac maaih ndau wuov mienh muoz cien-ceqv camv dauh nyei, ndau wuov camv dauh hnamv taux mbuo, korv-lienh taux mbuo, ndau wuov beic sic ndortv naanc ninh mbuo oix hiuv. Yie se daaih aengx gorngv joux hietv jienv naaiv ndau wuov. Se daaih mv weic haaix diuc ninh mbuo duqv daaih maaih deix ความดัน yaac mv bei, yaac mv haiz janx-mor gorngv wuov douc ziangh haaix hnyangx ninh mv baac benx โรคหัวใจ daaih liuz ninh ndau wuov waac mingh taux huaav mungv buo mingh zorc ndau wuov, yietc dangh mv haiz janx gorngv se daaih zorc dongh diuc baengc se daaih zorc duqv nongx daaih, se daaih buatc ninh henv nyei, zoux gong zoux nyungc se daaih zoux duqv nyei, mingh duqv nyei. Ndau wuov mbuo daaih gorngv heuc ninh mv dungx mingh zoux aqv, zoux dangh ndau wuov aengx mv nongx daaih. Kouv haic ndau wuov zuqc aengx mingh janx-mor, mingh janx-mor naaic ndau wuov hnyouv sie yaac kouv ndau wuov. Mv zeiz hnangv yiem mbuo ganh nyei dorngx, doh doh naanc naanc nyei, mbuox ninh mv dungx zoux. Ninh gorngv, Yie mv baac haiz zoux duqv nyei lorqc, se zoux mv duqv yie mv baac mv zoux lorqc nor. Se daaih zoux duqv hitv ninh se daaih zoux, ih hnoi mingh zoux hitv, zoux ninh ganh nyei gong lo haaix, mbietv ninh naaic norm nziaaux ndau wuov daaih yiem ndau wuov. Ninh gorngv japc zaangv buangv daaih mv douc naaic se daaih, mbuo ni mbuo haih se daaih maiv hnyungv lorqc, daaih dongh nziaaux haaix hnyangx ninh benx ninh norm โรคหัวใจ naaic daaih benx kouv nyei hniev nyei lorqc, daaih naaic duqv mv duqv maengc cuotv naaiv fai nor, se daaih maengc yaac gaengh taux bouc mv bei, se daaih mingh zorc gorngv nongx daaih liuz, ih nzunc naaiv ndau wuov daaih mv baac duqv ninh ganh nyei maengc yaac mv bei, daaih hnoi-hnoi mingh ndeic lorqc ndau wuov. Za'gengh yie naaic daaih mv nangc nongx nor maah, ndau wuov baengc camv baengc hlo nyei mienh daaih haiz nqorngv mun ga'daic aqv. Yie daaih kungx bueix hnangv ninh se gorngv mbuox yie, se meih maah ndau wuov, mbuo mingh bueix hitv mbuo se jiez sin daaih mbuo mingh huaav laangz saau mborqc, mbuo mingh huaav laangz nziaauc mborqc, mbuo i dauh mingh huaav laangz nziaauc se lorz deix mbie haaix homv ndau wuov, se haiz nzauh haic, baengc zingh yaac camv ndau wuov. Yie kungx bueix hnangv ninh haiz hnyouv henh nor duqv ninh daaih haiz hnangv nor daaih mv bei ndau wuov. Yie gorngv mbuox ninh, yie mingh mv duqv oc ndau wuov, yie mingh duqv yie baac mingh nyei, yie haiz oix mingh nyei, yie mingh mv duqv. Mbaeqc bueix jienv dongh dongx haiz jangx nqorngv mun mbu'ziex nor, mbuo huotv dongx jiez sin naaic dongx zuqc haiz jangx gauh mun nor, yie gorngv mbuox ninh hnangv naaic. Liuz ninh yaac daaih ninh ganh jiez sin daaih lorz wuov lui-houx yienc daaih liuz ninh ganh daaih cuotv ka'lauh mingh daaih mingh mi'aqv, ih daaih mv hiuv ih daaih bueix. La'gorx gorx haiz ndau wuov zanc nyaam daaih lorz Seix Mbuo Nuoh Kuoh ndau wuov dien nongx nyei loh maah nor, yie ziouc guaax jiez sin daaih zorqv Seix Mbuo Nuoh bun wuov Seix Mbuo Nuoh Kuoh daaih bun jienv zanc nyaam daaih, daaih jienv mingh mi'aqv. Ninh mbuo daaih dorh jienv ninh mingh ndiev hongx morz mi'aqv. Ndau wuov yaac daaih mv hiuv duqv gorngv nongx nyei loh naaic haaix ndau mun yaac mv zungv hiuv, ninh zungv tanv gorngv mbuox yie daaih wuov. Deix dangh buatc ndau wuov muangx ciang weiv waanc dorngh wuov, nziex jienv taux daaih se naaic gaax guoqv maaih zeiv nyei nor. Yie gorngv maaih kuaaiv zeiv gorngx niaa nor. Ninh gorngv maaih nqorngv deix zorqv i ziex kuaaiv daaih bun ninh tengx yie gaatv, tengx yie zuqc daaih, tengx yie heuc mienv gaax. Ndau wuov ong benx kouv nyei oc, zungv hiuv mienh zungv ndau wuov fu'jueiv daaih jienv cuotv ndiev mi'aqv nor. Yie ziouc zorqv zeiv daaih ninh ziouc tengx yie ziex gaatv duqv i ziex kuaaiv daaih ninh ganh ziouc zuqc daaih liuz ninh ganh tengx yie deqv jienv heuc buoqv mienv. Ndau wuov ong-taaix tengx zoux ziouv lo haic. Da'haiz wuov nzunc hnoi daaih hnyouv daaih wuonv-wuotv nyei, yie ziouc ndau wuov hiuv duqv daaih ninh mbuo mingh taux ndiev maengx mi'aqv nor, yie zorqv โทรศัพท์ daaih tov fu'jueiv gorngv, Zeiz naaic gaax ninh mbuo ninh gorx nzang daaih fai nor? Fu'jueiv gorngv, Nzang daaih, nzang daaih lorqc. Ndau wuov gorx nzang daaih nor haiz hnyouv nongx nzengc liuz, yie tov naaic fu'jueiv gorngv gorx nzang deix aqv nor, mbuox ninh mbuo hnangv naaic bun gorx gorngv waac caux yie gaax nor. Dangh lauh dien nyei liuz, fu'jueiv gorngv, Maah, gorx haih gorngv waac mv benx lorqc. Ga'naaiv zaeqv jienv ninh jaang ninh gorngv waac mv duqv nor. Buatc ndau wuov ninh mbuo njiec fekv daaih buatc ninh, ninh mbuo zorqv ga'naaiv zaeng jienv buatc ninh oix lov lov yaac mv cuotv deix ga'naaiv, da'nitv nyouh nyei da'haiz gau mbuo wuom nzuih nyouh wuov mbuo cutv mv ndutv wuov. Daaih zaeqv jienv ninh jaang, da'faanh mienh naaiv yietv yietv buatc dongh hnangv nor benx daaih wuom nzuih nyouh naaic ninh daaih ndau wuov haih nongx nyei เปอร์เซ็นต์ ninh daaih zoqc haic aqv. Ninh daaih waaic sic nyei เปอร์เซ็นต์ daaih camv haic aqv. Ndau wuov yie ganh yaac laaix hnangv nor daaih mv duqv buatc, daaih mv duqv caux ninh mingh liuz, yaac daaih ndau wuov se daaih aav hnangv naaic nyungc yiem biauv se daaih oix zuqc lorz zeiv lorz mienh daaih lorz jai la'haaix ga'naaiv daaih se houv norm nyunc jouh diuh cim gaax nor. Lorz jai la'haaix lorz ga'naaiv daaih houv nyunc jouh cim nor haaix daaih se duqv zungv daaih jiex ziangh hoc daaih jiex ndaangc mi'aqv. Liuz jouh cim yaac gorngv nongx nyei, henv nyei, hnyangx hieqv maaih qaqv nyei nor. Houv nyunc naaic ndau wuov mv baac daaih ndau wuov mborqv jaaux mbapv mbapv siou nquenc jaaux mangc gaax. Ndau wuov mienv naaic ninh mbuo mv baac daaih mangc liuz, ninh mbuo daaih mangc liuz daaih, daaih zungv daaih ka'lokv waaic sic nyei. Ninh mbuo mv oix gorngv mbuox mbuo, ninh mbuo daaih gorngv daaih bun mbuo daaih nongx hnyouv nyei, daaih a'hneiv nyei zuov jienv. Yietc zanc mv gaengh fingv se yietc zanc fingv fai naaic daaih za'naaic daaih mv haih fingv. Liuz yie gorngv tov mbuox deix fu'jueiv gaax, meih gorx ndau wuov lungh a'ndorm nyanc liuz hnaangx hnangv hitv ninh daaih diev duqv hnyouv sie nyei mienh yietc hnoi taux hitv aqv. Heuc gaax ninh zouv hnaangx ziangx aqv, zuqc aqv, dorh faaux daaih zorqv hnaangx daaih bun ninh nyanc fai nor liuz, ndau wuov fu'jueiv gorngv gorx njormh nyei lorqc, gorx njormh mv gaengh nyie. Gorngv mbuox ninh mbuo oix zuqc heuc aqv, heuc gaax ninh haih dau mbuo mv haih. Gorngv ninh mv haih dau mbuo naaic ninh mv zeiz njormh aqv, ninh kouv jiex ndaangc nyei loh. Gorngv hnangv ninh ndau wuov haih dau mbuo nyei nor ninh se daaih njormh nor. Ninh mbuo gengh heuc gengh mv haih dau mienh, heuc ndongc haaix yaac mv haih fingv, mv haih nyie, mv haih dau ninh mbuo liuz daaih cingx daaih gorngv hiuv duqv naaic ninh kouv jiex ndaangc hnangv nor liuz, daaih liuz janx yienc dangh mv hapv aqv. Janx gorngv ndau wuov fungx cuotv se nyaqv nor, dangh hiuv duqv ndau wuov ninh benx daaih wuom nzuih nyouh hnangv nor naaic. Gorngv yie hiuv duqv yie buatc naaic yie duqv mingh mangc ninh naaic, yie se daaih hiuv duqv gorngv naaic dangh haih nongx se dorh ninh nzuonx naaic maah. Ndau wuov yie daaih mv duqv mingh liuz, daaih fu'jueiv ganh caux ninh hnangv, fu'jueiv yaac daaih mv buatc jiex baengc camv. Ninh mbuo daaih ndau wuov mv gaengh ziangh ndaauv, daaih mv gaengh hiuv duqv eix leiz. Liuz hnangv naaic fungx mingh se fungx naaic, yie jiex hlo maengx jauv mingh zuov jienv. Ninh mbuo gorngv nziex laaic duqv mingh ndiev se nyaqv naaic, taux ndau se dingh ndau daaih ndau wuov bun yie mangc dangh fai nor, ninh mbuo yaac mv dingh. Janx daaih yietc zaqc janx-morz nyei cie bieqc, janx-morz cie fungx mingh ndiev daaih baeng zaqc daaih faaux jiex nyei. Liuz yie zuov gau yaac daaih mv duqv buangh liuz jiex daaih ndau wuov mbenc cim, cim daaih jouh, jouh cim daaih gorngv hnyangx hiev maaih qaqv nyei, nongx nyei, henv nyei nor, maanc doic zungv daaih ka'loqv zungv daaih, daaih mbuo ndau wuov nongx nyei เปอร์เซ็นต์ daaih zungv daaih ka'loqv daaih mv maaih aqv. Wuov ndau wuov se daaih hnangv nor gorngv jouh bun zuangx mienh camv gorx-youz hiuv duqv ninh nyei baengc naaic benx hnangv nor. Janx nyei waac naaic ninh daaih gorngv ndau wuov ความดัน naaic 280 ndau wuov lengh aqv. Daaih jiex ndaangc aqv, ความดัน naaic daaih jiex ndaangc aqv nor. Hnangv nor mbuo daaih hiuv duqv gorngv hnangv nor. Ninh nongx nyei ziangh hoc mbuo yaac hiuv duqv gorngv ninh เคย maaih ความดัน. Janx se daaih mbuox mbuo, Ov, mv dauh mienh naaiv เคย maaih nyei oc, liuz mv dungx hopv ndie hopv diuv oc, fai mv duqv fai yaac mv hiuv duqv yietc deix. Ninh ganh naaic ninh daaih hopv mv duqv lorqc, ninh daaih hopv mv duqv lauh aqv. Mv baac hnoi naaic mbuo duqv ninh ganh daaih taux ninh ziangh hoc ninh ganh gaa in yaac mv bei, ninh ganh yaac haiz mingh caux jienv ninh doic lorz ninh doic daaih hopv ndie ni, ndau wuov daaih mbuo ganh dapv daaih hnamv daaih ninh nyei ziangh hoc taux yaac mv hiuv, naaiv haaix yaac mv hiuv, ndau wuov daaih hnangv nor se daaih gorngv joux hnangv naaiv bun mbuo mienh camv gorx-youz muangx. Daaih dorh ninh cuotv ndiev se nyaqv mingh muonz yaac muonz njang daaih muonz naaic mingh taux ndiev nyei ziangh hoc naaic zorqv dorh ninh hlopv ninh bieqc gu'nyuoz mingh bueix gu'nyuoz horngv naaic. Fu'jueiv se gorngv tauv qiex ปกติ nyei naaic. Liuz daaih zuov yietc muonz i muoz dorn daaih yiem naaic, siouv yietc muonz mangc yietc muonz ninh daaih haih haaix nor daaih buoz-zaux lorngx haaix daaih lorngx haaix hnangv deix ndorm. Ndau wuov aengx tov, ndau wuov aengx tov naaic ninh mbuo nor gorngv se tauv qiex zoqc haic loh, se ndau wuov haiz ziqc gorngv mbuox zanc mbuox maa mv dungx nzauh oc. Ndau wuov tauv qiex zoqc haic aqv. Ndau wuov dongh lauh lauh tauv nzunc qiex hnangv nor. Ninh mbuo ziouc tutv liuz ninh naaic ออกซิ liuz hlopv ninh faaux cie daaih aengx hietv nor. Da'nzuonx nor, ndau wuov hlopv ninh faaux cie tutv nqoi ออกซิ daaih qiex daaih dangx wuov norm hoqc daaih dangx yaac liuz ndau mbuox liuz mbuo liuz daaih. Ndau wuov ninh mbuo aengx zoux sou lauh gorx liuz cingx daaih zoux ziangx sou cingx daaih duqv nzuonx. Nzuonx diuh jauv naaiv yaac lauh gorx, ndau wuov jauv gorx go gorx daic aqv. Ndau wuov haiz se yiem biauv naaic daaih, norm hoqc naaic daaih mbuo duqv lungh njang yaac hiuv, lungh hmuangx yaac hiuv lorqc. Daaih jangx ndau wuov mba'nziu ndutv nzengc nor. Liuz yie se daaih gorngv joux hnangv nor bun mbuo mienh camv gorx-youz daic hlo fiuv faix. Haaix dauh gorngv zeiz mbuo nyei cien, zeiz mbuo ceqv se daaih domh nzoih duqv hiuv, mv zeiz mbuo cien, mv zeiz mbuo ceqv, mv oix muangx se daaih waan nqoi oc. Ndau wuov daaih jiem fuqv baeqv mv gorngv hnangv naaic, mbuo se daaih haiz lueic mv gorngv lorqc, ninh nyei jauv-louc benx daaih hnangv haaix. Ndau wuov mbuo se daaih haiz lueic mv gorngv aqv nor. Jiem fuqv baeqv yaac hnangv nor gorngv, mbuo nyei mienh muoz-doic yaac daaih yiem njiec Meiv Guoqv deic-bung daaih maaih camv nyei. Ndau wuov haaix dauh yaac maaih, haaix ndau maaih mbuo mienh muoz liuz gorqv naaic taux ninh. Ndau wuov hnangv naaic haiz gorngv mbuo nyei m'jangc dorn naaic mv nongx, ndau wuov daic mi'aqv, ndortv mi'aqv naaic gaax benx haaix nyungc baengc zoux haaix nyungc naaic, ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv baac zungv hiuv nor. Liuz ninh mbuo se daaih liepc biem liepc eix, ndau wuov korv-lienh mbuo fun doic yiem naaiv deic-bung, se daaih lorz fekv daaih caux mbuo gorngv waac. Gengh se laengz zingh laengz eix ninh mbuo i hmuangv daaih dorngx mbuo domh mienh, dorngx mbuo diex maac, se maaih gong-daqv yiem lungh ndiev, se daaih gorngv jauv-louc bun ninh mbuo muangx. Ninh mbuo i hmuangv se daaih gorngv bun ninh mbuo muangx aqv. Liuz aengx maaih da'nyeic dauh ndau wuov yiem njiec haaix norm deic-bung yaac se daaih maaih mbuo nyei mienh muoz cien-ceqv dieh dauh gorqv oix hiuv naaic, oix naaic taux ninh mbuo ndau wuov, se daaih ninh se heuc yie hnangv nor gorngv deix jauv-louc bun muangx nor. Liuz yie se daaih hnangv nor gorngv deix an jienv naaiv, se daaih hnangv nor oc. Ndau wuov daaih mv zeiz mbuo nyei hiaangx bung mienh, mv zeiz mbuo nyei bung zouv bung houx wuov deix, mv oix muangx se daaih waan nqoi, se daaih tov zuiz. Yie se daaih gorngv daaih haaix dauh mv nqemh duqv mbuo haih maaih hnyouv korv-lienh duqv taux mbuo wuov deix, se daaih oix hiuv gorn-baengx, oix heuc mbuo gorngv, mbuo se daaih oix zuqc gorngv. Naaiv nyei jiem fuqv baeqv yiem huaav nyei guoqv deic-bung wuov oc. Ninh gorngv mbuox yie gorngv deix gorn-baengx bun ninh muangx, bun ninh mbuo yietc zungv daic hlo fiuv faix yiem njiec naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Ninh mbuo yiem go wuov deix ninh mbuo naaic mbuo mv taux. Liuz yie se hnangv nor gorngv deix an jienv naaiv, se yietc zungv gorngv nzengc njiec mbuo naaiv. Daaih liuz ih hnoi naaiv yie beic si ndortv naanc mienh ndau wuov, yie se hnangv nor aengx gorngv deix daaih hietv jienv naaiv. Ndau wuov yie duqv haiz meih mbuo mienh camv gorx-youz, gorx-gorx youz-youz, hlo-hlo faix-faix yiem njiec haaix bung haaix louc yaac maaih. Liuz haaix dauh yaac haiz liuz nyei nzung, haaix dauh yaac gorngv korv-lienh yie, yie baac laengz zingh laengz eix mbuo camv oc. Ndau wuov se daaih hnangv nor ndongc haaix laengz zingh mbuo ndongc haaix ndau wuov. Nyanc dangx hnangv nor duqv faang buangh mbuo, se daaih gorngv joux baav waac dapc ziepc mbuo en zingh. Mbuo haaix dauh yaac gorngv jienv nzung daaih dorpc yie ndau wuov Janx-Laauv deic, dangc Laai Fin, dangc Yienc Zanx ndau wuov. Wuov Kaeqv Siouc ba'duqv duqv ninh hnyungv mienh mv bei. Kaeqv Siouc naaic dangh hnangv jangx gauh lunx deix yie nor zoux nyei nziex nor yaac mv bei, bangc gaengh buatc jiex ninh mbuo oc. Wuov se daaih haiz ninh mbuo gorngv nzung lo haaix cuotv YouTube lauh ndaauv aqv, daaih duqv muangx lauh ndaauv bieqc hnyouv nongx. Se daaih ih hnoi mbuo yaac daaih gorngv hiuv duqv yie gorngv yiem naaiv maaih laanh mienh yiem naaiv deic-bung doh naanc hnangv naaiv ndau wuov, haih gorngv nzung hnangv naaiv liuz mbuo se daaih haiz liuz nyei nzung mbuo baac zaqc dauh korv-lienh yie camv nyei, yie mv baac laengz zingh haic mbuo ndau wuov. Lomh nzoih yiem jienv naaiv Janx-Laauv deic hnangv gorngv wuov nor yaac mv go yaac mv fatv, mv baac yaac mv haih faang buangh. Daaih mv haih duqv buatc doic, daaih ndongc haaix fatv yaac cin-dorngx go, haih duqv buatc doic liuz se daaih lomh nzoih mingh hingv ndau wuov, mangc gaax haaix zanc haih maaih ziangh hoc duqv buangh hmien duqv buangh doic, lomh nzoih gorngv waac ndau wuov jiex mingh jiex daaih, se daaih duqv hiuv liuz mbuo ndau wuov gorngv jienv nzung daaih dorpc jienv yie daaih, yie mv baac haiz laengz zingh haic mbuo a'hneiv gorx ndau wuov haiz jangx maaih Ziouv nzengc nor, haaix dauh yaac korv-lienh mbuo, haaix dauh gorngv nzung daaih bun mbuo muangx ndau wuov, haaix dauh yaac se daaih mv bungx ndortv mbuo nyei nzung, haiz a'hneiv gorx laengz zingh gorx zungv haiz jangx kuh yiem nzengc, njien-youh nzengc nor, deix caamx yie haiz kuh yiem camv haic loh ndau wuov. Haiz ndau wuov lungh hnoi haaix zanc nzauh se daaih zorqv mbuo mienh muoz nyei nzung daaih hnamv, zorqv mbuo mienh muoz nyei waac daaih jangx. se daaih ndau wuov Janx-Taiv deic ndau wuov Naaiv Zingh nyei doic yiem huaav Naamh Yien se daaih aengx gorngv jienv daaih dorpc yie ndau wuov Nyeic Guoqv deic-bung ndau wuov Leiz Iu Cing gorqv ndau wuov aengx gorngv jienv nzung nzuonx daaih dorpc yie oc. Aengx caux Janx-Taiv deic ndau wuov nyei dorc, Muangx Cong dorc yietc gorngv duqv deix daaih dorpc yie ndau wuov caux jienv Nziex Gux Luangh mbuo, caux jienv wuov Naaic Hinv mbuo yietc zungv oc. Naaic Hinv mbuo, Zanc Hinv mbuo oc. Daaih mbuo nyei lomh nzoih mbuo nyei doic yietc zungv ziex dauh ndau cengx fei nziex mbuo yietc zungv daic hlo fiuv faix. Haaix dauh yaac haiz gorngv nzung daaih bun yie muangx, haaix dauh gorngv nzung daaih dorpc yie, zungv daaih haiz mv haih jaauv mbuo, haiz mv haih gorngv duqv daaih bun mbuo muangx daaih. Dorh laengz zingh fiuv laengz eix buang gitv mbuo yietc zungv zaangc bung-cien njiec bung-ceqv yiem njiec haaix ndau yaac oix zuqc maaih hnyouv jangx taux yie, gorngv korv-lienh taux yie yaac ndau wuov a'hneiv gormx mbuo, mbuo yaac duqv norm gong-daqv, duqv norm zeqc buonc, daic fing daic sokv, daic gitv daic leic, buang gitv mbuo, buang jiex mbuo yietc zungv maaih siouc nyuonh dangh saeng. Ndau wuov yaac mv haih gorngv haaix nyungc camv, se nor gorngv i ziex joux buangh taux mbuo yietc zungv mienh muoz. Zungv ndau wuov gorngv nzung daaih naaic hnangv jangx aengx maaih haaix dauh yaac mv bei. Zanc naaiv liemh zeih zungv haiz gorngv camv daaih, haiz nzauh camv daaih, hnyouv mun daaih zungv jangx cuotv mbuo nyei mbuox gorngv, jangx duqv cuotv mbuo nyei mbuox nzoih se gorngv duqv taux se daaih taux, gorngv taux se daaih yie aengx gorngv dorc mingh hingv mingh gorngv i ziex joux nzung hietv jienv naaiv mbuo se domh nzoih muangx oc. Mv dungx maaih ndau wuov mbuo se mv dungx hnamv ganh haaix jiex gorngv yie bungx ndortv mbuo mv jangx mbuo oc. Ndau wuov tov zuiz oc, yie haiz nzauh haic. Daaih liuz se zungv gorngv njiec nzengc mbuoqc naaiv. Yie naaiv mingh dangh yie aengx gorngv i ziex joux nzung hietv jienv naaiv se daaih naaiv mingh se daaih duqv muangx, muangx duqv. O naaiv jangx yie gorngv gorx liuz aengx bungx ndortv daaih nyei wuov feix nyaanh muoc mbuo, liuz nyaanh muoc mbuo oc. O haav wuov Janx-Taiv deic aengx maaih wuov cengx ninh gorngv heuc Zanc Fei, Zanc Fei norm mv bei, Zanc Fei dorc mv bei oc. Ninh gorqv gorngv jienv nzung camv nyei daaih dorpc yie, yie mv baac duqv muangx bieqc hnyouv nongx laengz zingh camv. Aengx caux jienv wuov jiex hoic bor gauv hin mbuo la'haaix oc. Yietc zungv mbuo mienh muoz ziex dauh daaih hlo fiuv faix, haaix dauh maaih hnyouv korv-lienh taux yie, dorpc taux nyei nzung yie mv baac jangx mbuo nyei oc. Se hnangv nor gorngv taux hietv jienv naaiv ndau wuov yie gorngv duqv i ziex joux nzung dapc ziemx mbuo yietc zungv mienh muoz en zingh yiem njiec, yaac mv gorngv yiem njiec haaix norm deic-bung, yiem njiec naaiv lungh ndiev zaax njiec gorngv 12 fingx Iu-Mienh dauh dauh maaih fing maaih sokv ziux mbuo oc, dauh dauh yiem baengh orn oc. Hnangv nor gorngv nzengc njiec mbuo naaiv, gorngv daaih lorngh dorngc dorngc nyei, zoux louz nyei, dongh joux fai joux nyei mbuo dongh janv oc. Deix hnoi maaih hnyouv mbuo maanc aengx buangh jiex oc. Liouh hnyouv jangx deix doic oc. Zoih daic binv jouv naaiv zunh din nyei ndiev oc. Zoih sung yiem naaiv nzangc zunh jangv oc, ziouc haiz gorx maaih fiem naaiv korv-lienh nyei zinh oc. Buangh ginv naaiv zuangx loz nyanc fingx-sorqv oc, nziex oc. Dorh ziex nyei zuangx oc, dorh ziex zuangx naaiv nyanc fuqv buonc oc, yunh naaiv zinh biuv weih naanc nyanc naaiv koiv nyinh cuotv oc, duqv tingx zuangx nyanc naaiv caux siauv oc, nziex oc. Duqv tingx weih zuangx nyanc naaiv korv-lienh zinh naaiv oc. Dorh laengz zuangx loz nyanc fin-kauv oc, en oc. Dorh laengz weih zuangx nyanc naaiv kuv nyinh nyei waac oc. Koiv loz daaih fongx nzuonx oc, joux liaauc oc, ging oc. Se jiem maaih liaauc ging naaiv maaih fingx nyei sorngv oc, fingx sorngv nziex weic naaiv zinx hinv naaiv oc, sienx oc. Yietv nziex zinx miuc naaiv zeiz njien-youh zoux nyei loz nziex, yietv zuangx wuov zorqv njien loz youh. Yietv zuangx wuov Bienh dingc ndongc tin nyei daaih oc. Hnangv nyutc meiv zeiz dangh loz-saeng ziux njiec oc, ziux hnangv tin hnangv deix naaic nziouv zinx oc. Dorngh loz-nyaangc dorngh ziex jangx nziex weic dorh laengz zienc dorh nyei laengz oc. Dorh laengz zuangx nyanc caux siou nziouv. Koi daaih wei yangh dengh naaic hnangv nyanc nyei fingx oc. Zuangx zaiv horpc nor jaax juangc yietv oc nyinh oc. Yaac waac wei lunc nyanc, yaac waac loz, yaac waac zoih gorx lorz hlaaix oc ziouc. Daanh faanx maiv maaih cien, naaiv maaih fiem eix, guaax taux miuc daanh zeiv buonc oc nzoih. Hnangv nyungc naaiv dorngh tin naaiv yaac lai ziux, hnangv suiv dangh loz liouc naaiv yungz maanz oc nyanc oc. Kuv suiv weih yiem jangx naaiv ziex lingc nyei dongh oc. Daaih muoz zeiz nziex laangz jangx jiex oc ziouc. Kuv nyanc en dingc nziex jiex jangx oc. Kuv naaiv fiem gorngv daaih oc, youc maaih oc dorh. Buangh ginv nyei zuangx oc, buangh ginv naaiv zuangx loz cien guaax taux oc miuc oc. Buangh ginv meih zuangx nyanc naaiv wuic wuonc nyei nzuonx nor, miuc lorz daanh koi dingc meih laengz en zingh oc. Miuc daanh meih zipv daaih naaiv koi dingc nyei liuz lorz jienv deix laengz zingh yietc zuangx oc cien oc. Buangh ginv meih zuangx cien naaiv fingx sokv nyei daaih oc, cien oc zeiz betv naanc meih torngv baeqc oc din oc. Gorx gorx meih maaih fingx naaiv maaih sokv ziux oc, duqv maengx dangh oc saeng zoih seix oc gen oc. Bun njiec weih maanc nyanc naaiv dangh saeng nyei ziouc oc, bun njiec zuangx cien maanc buix oc dangh oc. Loz nyanc naaiv zeiz goiv nzuonx nunc nyanc nyei minc oc, goiv nzuonx nunc naaiv nyanc fingx sokv oc maaih. Goiv nzuonx loz nyanc naaiv zeiz nzuonx ziux nyatv oc, nyatv nyatv njienv naaiv yoc hnangv siuv oc ninh oc. Nyatv nyatv weic njienv yoc saa lorz nyei louh oc, yaam loz maaih hlaaix nzaic kuonx biomv jeiv oc. Fiuv jouv weic nyinh wuonh naaiv zeiz zunh njiec nyei liuz oc, zuangx nyanc naaiv tingx liuz oix liouh fiem oc. Zuangx nyanc weic duqv tingx zoih maanc nyei nzaav oc, ginx biuv naaic naaiv oc, nyienc naaic guaav zuangx oc, cien naaic. Zoih daaih zeiz buangh ginx naaic muoz nyanc nyei. Ting oix muoz-doic yie naaic nyienc zoih daaih oc, ziouc laengz zingh weic muoz nyanc naaic dorngx nyaangx ziouc cin dorngx zeiz oc, nyaangx zeiz ziex nziouc. Miuc-daanh weic yie nyanc naaic binc zeiv gueic yiem nyei. Liuz oc, zongc loz maaih naaic nyaangh ziex zoih ziouc dingc oc. Nyaangh nyanc naaic zeiz maaiz maengc zoih seix zaangc oc, zoih njiec hiaangx loz linh Janx-Taiv oc, ziouc zoih njiec weic Taiv ziux naaic hueix kaeqv nyei nquenc oc, duqv ginx hiaangx nyanc naaic sorng lueic liuz. Binc zeiv zoih go naaic kanh yaac taux oc, ziux nyei kungx beic yaac duqv oc, buangh oc. Buangh ginx naaic muoz nyanc naaic zoih daaih nyei guoqv oc, tengx miuc douz fienx jangx ziouc dingc oc. Tengx miuc beiv dongh ninh naaic cuotv nyutc tumv oc, nyanc oc nyanc, duqv ginx oc, maanc beic oc, laangz oc. Nyanc nyanc naaic zeiz duqv hiuv yaac duqv nyei. Dingc oc, miuc zeiz laengz zingh yaac bung oc heuc. Guaax zoih biomv jeiv yaac bung nzanc oc, juov ndongc maanc doic yaac leih heuc. Guaax zoih biomv jeiv naaiv mouc yangh beiv hnangv zeiz laih loz nyauv zanc zuiz oc, taan oc. Binv mbuo weic muoz nyanc naaic fai noic, tingx oc, tingx liuz liqc miuc wuonh naaic liuz bien oc, biem maah. Tingx liuz weic miuc wuonh naaic korv-lienh nyei bien oc, daaih loz jaax caux siauv jangx nzih aqv oc, weic muoz nyanc weic en zingh mouc yangh beiv oc, hnangv suiv liouc loz daaih naaic yungz maanc oc, nyanc oc. Oc, yie se hnangv nor gorngv i ziex joux hietv jienv naaiv oc, ndau wuov รบกวน ndau wuov muoc mbuo, ndau wuov tov muoc mbuo guangc mbuo nyei gong, guangc mbuo ziangh hoc tengx yie fungx faaux YouTube. Laengz zingh laengz eix. Dieh hnoi mingh hingv haaix zanc yie daaih aengx gorngv deix mingh buangh taux ndau wuov muoc mbuo, njiec mbuo yietc zungv oc. Yiem njiec naaic daic ziuh deic-bung, maaih fing maaih sokv ziux mbuo, yietc zungv gorngv nzengc njiec mbuo naaiv.